Hay una aldea que la estamos construyendo juntas y juntos. El 5 de mayo no podés faltar. Festejamos los 12 años de Aldea Sonora. Nosotros vinimos cantando los días, dejamos el cielo y Los sonidos de la aldea. Sábado 5 de mayo, hora 20, Sala Citarrosa. Entrada libre y gratuita. Nosotros vinimos cantando los días, dejamos el cielo y las restas del aire. Nosotros cantamos las cosas del mundo.